Aziya 5 macór 4 tarík, 2021. Zibá Epril, Mer de asé 4 tarík goille de eriya. Ruza yó prai fúrai gái, macállah. Ónora ze bái inde dekór fúnor, jazakallah khair, ar uggwá maincóre share gorí do live fan, ze hono kiyé zodi saito mon saá guli faribó. Fóti aziya hotá solibó de koumor sistemor uore, uikká no? Hóbor ta asé, maijjé dóijje, hozon moijjé, hozon fuitte, iín hozon dáiye, hozon lob faiyé, iínor zagat asé. Yián solibó de koumor hálhaliyotor uore, nize fari de héddur, foriyalla kiccú nái. Ar zone bout, bout goijjé de, gorédde héndilla óibo, nize fari de héddur. Foila cúrut, walaikum salam. Bála óiye de hotá, Rohingya koume waz kiyá fúinto no saá. Foila cúrur hotá, endilla ekkán Romzan din. Endilla ekkán Romzanor thaim, Romzan din, Romzanor mazé waz nosiyot hodin, oinno oinno koume waz lamaile, oinno oinno koumor koumi waz, koumor hotá, hotá no, dini hotá ar koumor waz, dini hotá lamaile beca beci views ókkol ó, beca beci, dase, lakó, million ókkole sai, million million maincé sai fele. Óbe ek din dui dinor mazé million million maincé sai fele. Rohingya koumor waz 500, 600, 400, 300, mani ki? Ki óit fare? Rohingya koumottú dindar nái de, waz fúnoiya nái de, Kuran Córifor tafsir fúnoiya nái de, naki tará hín no saá de, Kuran Córifor tafsir saito mon no hoó de ítarattú. Ar naki taráttu moloi zibáye waz gore, moloi híbare gondolar de. Naki taráttu waz fúinto mon no hoó de. Nokiya fúne buzá za foribó to. Ekkán ciz. Añára de bekkín Islam, bekkín Musolman. Naki moloi híbare gondolar de. Naki moloi báiye waz gorer de zindi bosór ek dhoilla de. Miçá sunnot de yián, háiso onnán miçá sunnot. Miçá háiso onnán sunnot. Keén sunnot de yián buzái no de dóile, añáráre unu 12 mac, ara bosór thiya mili, bosór thiya gelle bosór, yar agor bosór, yar agor. Duniyai teknoloji óiye, uggwá Kuran ayatore zattú ziyót mone hoó, híyan mazé fit gorer. Sanda magoiya sandat fit gorer, Kuran ayat híba ódde de. Gañthfar óiya gañthfarat bacót fit gorer, Kuran ayat híba ódde de. Ken? Toi ar ki eda asé, ikká ikká loi zaiyóre híkka fit, zattú zikká mone hoó híkka fit gorer, mani ikká ikká nelar Kuran ayat híba. Fit gorer dua, lagar de. Toi naki e waz zin tula di, waz zin foóñsai di, waz hínor mazé maincé fúniyóre moza no fadde, naki itará bana miçá sunnot de yián hoóat táikke de, étalla no saá de. Naki Rohingya fura zatittú, dase din mukammol de. Ar zonor ki fúnonor honó dorkar nái de. Sirif ki sirif, ya, noile 300, 400, 400 maincé saiye, 300 maincé saiye, 200 maincé saiye. Endilla hom saá de waz, oinno koumor wazor, dase saonti, views wagaira dekíle ajib lage. Itará ken endilla Kuranore, itará Kurani hotá ókkolore endilla ken fúneya. Héndilla lage. Tóile añárattú moloi sáb ókkole yó héndilla gorédde hé enó asé. Ziyán koumottú zorurot asé, hotá yían no de. Miçá sunnot tán di táke de yían, honó honó miçá sunnot tán diyat táke de hotá yían. Ó furan age hoóilde hotá yían de maincóttu yad goijjó óigiyoi de hé óit fare. Uzur foroz kobán, honó mazé suwab beci, Hoçé bútore hodún feñs beci asé de, hodún hotá asé de, hotá ín nelai no de. Ekkán ziyán buzír híyanor zoriya hotá ín no hoónor zoriya, fottín miçá súnnot de yían hoóat táile, yían goillé sóab edún, yían goillé sóab edún, uán goillé sóab edún, keéngorí goillé torika hondilla de ín kiyé no hoó de, maincé yían no fúne. 200, 300, yían goillé sóab edún bana, uán goillé sóab edún, thiañ sódka goillé sóab edún. Táile maincé yó 300 saá de, 200 e saá de, amol goré de 200 e. Noóile ken ekkán waz Kuranor hotá hoilé ken 200-300 maincé soón, ekkán fára hotá hoilé ken lak lak maincé sai felon. Jazakallah khair, Allah ye toufik douk bas. Bormar military ye AA bagire, Bormar military ye AA bagire hítara kúb goríbo de yían age lóta zane de hétalla. Foila lóta tará cúruttu lóta hoói fare de hétalla. AA bagire ainte, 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 akiri foijjonto hoçé? Akiri foijjonto aníyore siçot boá gara diyore baade ba kúb goijjé de. Yían huníke biccác no goré, beci issá hóbor gua ókkol ziín asé, boddaiye zeén hoiyé eén hoó de, hítara zendilla asé, añára tendilla no hoóir, boddaiye eén hoiyé zendilla no hoóir. Yían moi koumottú faida ófan gorí, zanileyó kiccú hoilam, no zanileyó hoódde tuáñra delete gorí felo. Tóile Bormaye hoóde Mog loi, military loi, e bagi loi hoijja bazaiye eén hoó, añára hoóidde no, púpong goijjé de, tará tará mille de. 1 bosór, 1.5 bosór, 2 bosór baade aiyóre mille de yían sóbut óiye. Hóborot ki hoór? Hoóde maramari diyé de. Beci maramari der, beci morer, beci engorer, beci engorer. Bosór, 2 bosór baade aiyóre ki óiye? Mille de yían sóbut óiye. Tará cúruttu lóta mili aiyér de yían sóbut óiye de. Hítarare, e bagire zero point ottu aníyore, nái de híntu aníyore, tajerot direct main power ot loi zaiyóre boá garai diyé de hone? Military. Kiyólla? Yían báfa foredde. Rohingya ziín asé, Rohingya ttí eke eke Borma azad óiye lóti Cukkur sáb, Hasim sáb óite cúru goríyore e foijjonto boóut fath óiye Rohingya ttí. Boóut fath óile boóut fath. Bekkúne ki hoó de? Ali Senjo Ñilake omma de, Ali Senjo omma de ziín manúic selendar goijjé, héçe udda Ongji ne Mongji hoó de, Ongji ttí dahái diya foijjé koumore, koume kiyólla toleng gorédde yían hoói no fare de. Manúic zettó selendar goittó aiccé Ali Senjo omma de, héçe hoói no fare de, tuáñra kiyólla larái goródde nizam maita. Te ekkán ezani gorí ki, tuáñra ki hoibá, selendar goríba, cót ekkán motolob loi selendar ówa no foribó. Tuáñra hoódde ki, añárar nam zikir Bormar hátar nái, no tule, no goré, añára ekkán nam zikir ella, añárare einna einna diya foribó ya. Ín hoói de giyói de. Yían fac goríbo hoói dhúka diyóre kanun fac no goré de Bormar sorkare no. Tóile añárattú uggúa fath uçé, fath híbaye ki goré? Barbar fath uçé, fath híbaye ki goré? Añára thíkra ekkán kessú goríyum en hoó, yían óile koum asé de híin loiyóre, Bormar bútore no táikkum, añára Arkani koum ziín así, iíne añára Arkani koum boniyóre tákiyum, Mog asé, Borma asé, giya Mog asé, Borgua Hindu, Musolman zedún asé eriya héçe bútore só hát zat muin tuin zedún asé, añára héngorí tákiyum. Akser maincé uçé di tará en hoó, en hoóiyoré tuléyo. Cúrur cúrur mazé liksá dicárwa, miça sunnot. Barbar, barbar endila óiyoré uçí aiyér de tálla buliyóre. Híbaró usíbolla ze koumor zegar heda bái. Híbaró usíbolla buliyóre. Musolmanoró usí raáibolla buliyóre. Híkka zai no fare fán. Mane, boddor fúañti gura de ekkán mazottú di raikké de. Tará bout bosór baade ibá kamiyab óiye de. Honnúa, añáráre edde Mogoré bazai dibollái. Tóile barbar Bormá loi bazi boi táke, Mog loiyóre no bazer. Barbar ki loi bazer? Hóde Bormáye maijjé, Bormá loi bazer en hoór. Moge ín hoóiyo no fare en hoór. Tui yad asé, Mog armi uggúa uiththé de, tulíyoré ainné de, híbaré loiyóre, híbaré mazottú berái dili, Añára ikká zai no fariyum, hoijja bazile taralló bazibo. Mog armir loi bazibo hoijja bazile. Moge musolmane hoijja diye de en hobo. Kiyá? Hítarare yó de to bonduk dóroinna banai di félaiye. Barbar, barbar añárattú Bormar loi baza fore, duniyar uore kuthot mazé bisar gile har bisar zar, Bormar bisar zar. De asé Mogor bisar no zar. Bormaye zulum goijje en hoi bisar zar. Tóile híyan ar no za fán rukawat háre diye mazottí diye de Bormare, giya Mogore, e bagire. E bagire diye mottor, añára ikká ar faraibar surot nai. Fukkulti, fosingkulti, híyantu ar ikká faraibar surot nai. Ítara osira icca oktom, oktom mazé sanda gorédde no niya, bout deri zobana foijjonto. Deri zobana hoile bosór dui bosór foijjonto or gaide no niya. Gór dhain sanda loddin. Tóile hén tóile añárare tíya garaibálla buli ore ítara Mogore ekkuar ani ore uore ani tíya garai diye. Uore ani tíya garai diye. Hotá yiánore tíya garai diye de yián huni gori biccác loi za bái no fari. Te zeén hoór héen fúinte fúinte, ei ítara dóilla hoór, ítara dóilla hoór, yián hoilé ki óibo niya, hotá iín hoó koume. Hoilé yó, akérottú zaiyóre dóra foijjé de ki, Bormaye Mogore banaiyóre añárar muúntu ail banai tíya garai diye de yián sugor uore sobut óiye. Tóile sobut onor fóñti fóñti Bormaye zaga híyanore kúb goijjé, tíya garai félaiye. Hítara ikká tíya giyé mottor Moge añárar ikká kúb gorí félaiye, añára tíya giyé goi ikká. Ikká tíya giyé goi, ikká añára tíya giyé goi. Añára abbar salu óiyore, ziyata óiyore, manúic boniyore zaibar surot ó añárattú foida noór. Kiyólla óibo de yiáno biccác hom. Kiyólla mazottí koum zibáre diyé. Añára salu óiyum, añára abbar dhoóñr óiyum, dhoóñr óiyore añára urun durun goríyum hoódde cisín, añára goríyore ítarare félaiyore zaibálla ki nái. Za cúru goillé mottor ítara untí thíkana de. Mog bagiye folna zagar mazé ítara asé, margói. Uti untí helikoptar loi aiyóre budum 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 mari de. Toi añárattú ehón beci zorurot óiye de ki, duniyawalaye yó hoi faijje ekkán cisore, hol beggín Ruáinggare noloibar surot mazé. Ehón zetará government asé, itaró Ruáinggare lodde no, dabai hádde. Toi itará yó Ruáinggare noloibar surot goríyore yián óiye de, uitará yó, hontará Moge yó Ruáinggare noloi zaibar surot goríyore ham yián óiye de. No? Ehón NUG government-e duniyare ekkán héndilla sebok diye. NUG government-or maiyafua uggúa zibá asé, íbaye hoódde, BBC wala fusár goijjé re, tuáñra Bormar sorkar loiyóre milonne, RFA wala fusár goijjé interview mazé, tuáñra Bormar ehón sai kounsí zibá asé, íbar loi milonne, hoódde aijjó no mili, muúntu milibar asé, hotábattára hoibar asé ítarar loi. Yián hoiyé mottor, fúinne mottor, duniyawalaye héddur mazé tíya garaiyé. Añára zodi ehón itarare changing goríbolla ikká ikká zodi bodolaw anídde óile, háilla beinna zodi itara mili zargói de óile, milibálla saár en hoddúa mili zargói de óile, añáralla kissú nobonibó. Añára automatically zori zaiyum bái. Ze sala sole sala táñre buli hoiyóre, añára honó mikká fot faibar surot nái. Hétolla ham yiáno héddurottí aiyé. Decót morer edde baser hoóde hín, huat táibo hámaka. Morer edde baser hoóde hín, huat táibo. Hál ki, hítara yó añárare noloizon. Ítara yó añárare mumikká zaito nodon. Uitara yó noloizon, ítara yó zaito nodon. Añára bideci bideci moron niki? Añára foriyar decór añce añce moron niki? Fottín añára hoóide ki nizor fuain sáindore dec sino, dec hoçé asé hoó, bíça hoçé asé, haró góror dhahotte hon asé, buddí óiye de fuaindore iín cíko, foró. Hoóito? Ta añára endilla mazé zaiyum buli de niki? No. Otókkon foijjonto añára mukammol óibar surot nái. Noiya manúic uggúa uçíle mottor furan manúic íbar loiyóre furan, farar mazé uggúa noiya ugathá uçé. Ki uçé de? Farat uggúa noiya ugathá uçé, furan no furi zaiyóre uá. Guriyóre tattú, noóile ruwa segiri loi dát diya gobore. Kiyá ite hoi fare de farar maincóre kengori sala foribo engori. Ite hoi fare de uá. Farar maincóre kengori sala foribo, ite hoi fare de. Ite 10 bosóror kus goijjé asé, ite to 10 bosór hókumot solai de farar mazé. 10 bosóror gin, ite 1 bosóror mazé Ek macor mazé uitaré training di félaiye. Uite ki zulum goijjíl, ite aró zulum gorér. Uite ki burai goijjíl, ite aró burai gorér. Ye honó uggúa neta zodi uçí aiyé dé óile, híbare kúb goríbolla añárar bútore ki roi giyói, ki ói giyói? Honó uggúa Rohingya koumolla ham goríbolla neta uiththé, uçí aiyér honó uddá hottí. Añára toratori sai, hoóde furannín loiyére, furannín gúngile, tui hoóde duñijjós fán, toratori zaiyére furannín loi milgói, hoóde ustador loi beyadobi nogoris. Ín hoóde Arkanor bak ókkol furannín. Tarár loi milgói. Hone hoóde ín añára nize yó hoói diba. Hoóde ín noiya manúic uiththé, hotá añára táile táibo. Furannín ne na ham goróya, furannín loi milile, tóiyore ite kessú rasta sinile sinibo de. Kiyá furanníne bec rasta sine de, toi furannuwale noiyawale milai dile mottor, furannuwaye noiyawar hotár baár kúle zai no fare, gile mottor koume dei no fare. Noiyawar hotár baár kúle zai no fare. Zai no fare ne? Halas. Ya híbar furannuwar hotá mozin sola no fare ne, noiya netattú dóriyore, uite itar uddá kúb goríyore, abba hoóde, "Ó maare," hoóde, "itú borbad giyói." Borbad hone diyé de? Hoóde de, tuñí diyó de. Ite ki hoór, moigga iye comment goríyore. Jazakallah khair, beci hotá hoilam onoráre. Allaye rahmot gorouk, endilla ruzar thaimot. Allaye beggúnore sóiyi ebadot goríbolla toufik douk. Moigga iye ki hoós? Tui hoóde moloi sara uggúa ne, tui honó moloi sáb ne? Mohawaica, mo gane bidage, Rakhine segga proso, ruifuso, ruifuso mete, keiso molo, ruifu mete, proso. Ano sati alu yompai. Rakhine segga prori, ruiso alung Bama saga. Nga gani bidage pelisara mahola ige, pelisara le fraite, chong sara le fraite, mo mata kuya no shashila. Mrauta, profote te alung, za ruile prosare sho, mo nga, za ruisale sho. Za ruifu te sare suge. Mroho malabi ge, atarin chong malabi ge minglai. Yama peli le shire, chong le shire, yama ming ge suge. Rafum la yalu. Rakhine pri za ruisale sho. Anausa suge Rakhine. Zaloi. Brila hoiba wi moso. Anausa suge yam pai mola. Anausa te alu. Rakhine saga mete. Ruiso. Rakhine saga ruiso ma, Bama saga tola hari yon turuma. Nawata wa fraila haso. Nawata wa suge. Moga na le fo mo. Za pro ra bo suge. Na pain ja pain le na le fo mo. Anausa te alu yon pai. Moga ruiso male mai sule ruiso, pro soga mai sue. Mahola, yama ruisa zale, zapai ruisa le kosa ko prelo ki. Ashi ami agri fraila hari yon tone, fraila fu, ashi fraila habia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora zara niki comment share gorór, wallahi beci cukriya. Yamot uggúa, wallahi ki nam hoó zani, mui giya uggúa iye de asé, comment gore. Te leke, lekin leke de, AI fitna goijjé ba. Anausa ne Rakhine sa zatu sale wi, anausa suge profu mete yon turu seima, guru ma seima shi, yon turu ma seima shi, yon turu ma sei open shi so, koi swati. Nga gu shomra fu suge nga ma shomra fu ashi mishi agu mini nese fraila hari yon tone nga shomra fu suge zapai le suge mo rui sapai mo hoi shomra fu ashi mishi yon tone. Cizu bari, cizu bari beça. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor bái ain zairgói, ita aró beci leker. Anausa hoóde Fosingkulor maincóre hoóde, Bangladecóttu zará za, hítarattú dil nái. Hítara decór mazé beci nuksan goré, Mog ókkol eriwa. Mogor decór mazé hodún Rakháin ókkol asé, tará dil ola, ítara mili tákoiya, ezzon loi ezzon gom tákoiya. Ítara no, zará niki ar no kottú farai giyé Bandorbon, Silet, Borical, Khulna, Bagerhat, Muipur, hoódde Bangladecót, oinno oinno elakat, Indiyar, Tripura, Sri Lanka, zinottu giyé de manúic ókkol asé. Híine ti dil nái. Ítarattú bana ki asé de hoibar né, pordecór mazé ekkán hínsa zoto hotá asé. Bidecór mazé ekkán hotá asé hínsajonok, ziyánore dase ezzonottú ezzon, Borma ókkole hoban, Moge hoban, tui tu asé ga. Mani louwe uñtare de hotá. Hotá iín ítarattú asé. Hétolla decór mazé hoijja beci ódde, ítarar zoriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.